Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. İlk olarak Türkiye'de dün yurt içerisinde Haziran ayında işsizlik oranı %10,6 seviyesinde gerçekleşirken aynı dönemde istihdam oranındaki artış ve iş gücüne katılım oranındaki azalma işsizliğin düşmesine neden oldu. Yine de işsizlikte bu sert düşüşü çok anlamlandıramadım. Mayıs ayında koronavirüs nedeniyle işletmelerin kapalı olması sonrasında açılmaları da bir neden olarak görülebilir. Dün Borsa İstanbul 100 endeksi günü %0,34 değer kazanarak 1437 puan seviyesinden tamamlarken işlem hacmi ise 15,4 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sektör endeksleri arasında en fazla kazandıran %4,31 ile ticaret olurken en çok kaybettiren sektör ise %3,45 ile spor endeksi oldu. Dolar Türk lirası kuru dünü satıcılı tamamlarken dolarda hala yükseliş baskısının devam ettiğini söyleyebilirim. Bugün yurt içerisinde veri akışı sakin. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu akşam saat 21.00'da canlı yayına katılıp gündeme ilişkin soruları yanıtlayacak. Ekonomiye dair vereceği mesajları yakından takip ederken Erdoğan'ın daha önce Ağustos ayındaki düşüşle birlikte faizlerde indirim sürecine girileceğinden bahsetmişti. Bu görüşe katılmadığımı, çünkü ithal girdi maliyetlerinin yüksekliği nedeniyle ayrıca döviz kurunun temel mallar üzerinde birikim etkilerinin ortaya çıkması enflasyonda yükseliş trendini devam ettireceğini düşünüyorum. Risk biriminde artış görmeye devam edersek kurda yukarı yönlü sert atakları da görebiliriz. Borsa İstanbul 100 endeksinde 1425 desteği oldukça kritik olurken şayet bu desteğin kırılması halinde borsada yeni bir düşüş eğilimi bizi bekliyor olabilir. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise dün Amerika Birleşik Devletleri'nde veri akışı sakindi. Fed üyeleri varlık alım programı hakkında konuşmalarını sürdürürken ortak kanı bu yılın sonuna kadar tapering sürecini başlatmak olduğunu anlıyorum. Bu durumda küresel bazda güçlü dolar hegemonyasında ön plana çıkacakken bu durumun tahvil faizlerinde de yukarı yönlü iteceğini düşünüyorum. Chicago Fed Başkanı Charles, varlık alımının azaltılmasının planlanması için aceleci olunmaması gerektiğini söylerken birkaç istihdam verisini daha görmemiz gerektiğini de altını çizdi. Evans ayrıca ilerleme sağladıklarını ancak acele etmeyeceklerini, bu sürecin sonunda varlık alımlarının azaltılması ve nihayetinde faizin artırılması için gereken noktaya ulaşabileceklerini ifade etti. Fed'in diğer üyelerinden Cleveland Fed Başkanı Loretta, ekonominin farklı alanlarını yeniden açtıkça arz sorunlarının fiyatlara artırdığını ve enflasyon endişesi yarattığını gördüklerini ve ana sorunun yükselen fiyatların enflasyona artışa neden olmayacağı konusunda da belirginliğini koruduğunu vurguladı. Dolar endeksi dün yükselişine devam ederken Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinde de %1,36 seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Küresel bazda doların güçlenmeye devam edeceğini görürken Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Başkan Joe Biden'ın ekonomi planının ilk aşamasını oluşturan 1 trilyon dolarlık altyapı paketi de onaylandı. Senato Genel Kurulu'ndaki oylamada
69 senatör tasarının lehinde, 30 senatör aleyhinde oy kullandı. Taslak Temsilciler Meclisi'nin onayına sunulacak altyapı paketi kapsamında 8 yıl içinde yaklaşık 1 trilyon dolarlık harcama yapılması planlanılıyor. Amerika Birleşik Devletleri borsaları dünü altyapı paketinin iyimserliğinin karşısında varlık alım programının azaltımına yaklaşılması tedirginliğiyle karışık bir seyirde kapattı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde çok kritik enflasyon verisi açıklanacak. Dün New York Fed'in yaptığı ankette enflasyondaki yükselişin devam ettiği görülürken ben de bu enflasyondaki yükselişin henüz sonlanmadığını düşünüyorum. Ancak genel verileri de yakından takipteyim. Varlık alım programının azaltılması noktasında enflasyon net bir şekilde Fed'in daha fazla para basmasının sıkıntıları ortaya koyacağı işaretlerini verirken bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde TÜFE aylık bazda %0,5, beklentilerden yıllık bazda ise TÜFE'nin %5,3 gerilemesi bekleniliyor. Çekirdek TÜFE'de aylık bazda beklenti %0,4 olurken yıllık bazda beklenti ise %4,3 olarak kayıtlara geçti. Beklentiler enflasyonda yavaş yavaş geri çekilmenin başlayabileceğini ortaya koysa da hala enflasyonu tetikleyecek gıda, enerji ve bazı malların arzından kaynaklı yükselişlerin devam ettiğini görüyoruz. Bu verilerin sonrasında da piyasalarda volatilitenin artacağını öngörüyorum. Euro bölgesinde ise dün açıklanan verilerde Euro bölgesinde ZEV Ekonomik Güven Endeksi beklentilerin altında 42,7 puana gerilerken Kasım 2020 yılından bu yana en düşük seviyeye gerilediğini gördük. Almanya'dan gelen ZEV Ekonomik Güven Endeksi de benzer şekilde beklentilerin altında 40,40 puana düşerken Kasım 2020 yılından bu yana en düşük seviyeye indiğini gördük. Almanya'da ZEV'den gelen yapılan açıklamada ekonomik beklentilerdeki düşüşte yüksek büyüme oranına halihazırda ulaşılmış olmasının koronavirüs vakalarında sonbaharda 4. dalganın olup olmayacağının belirsizliği ve Çin'deki büyümenin yavaşlamasının etkili olabileceğini ifade edildi. Dolar endeksindeki yükselişin etkisiyle Euro dolar paritesinde de düşüşler hızlanırken 1,1610 seviyesi önemli bir destek bölgesini oluşturuyor. Euro Türk lirasında ise her ne kadar dün geri çekilse de 10,05 desteğinin üzerinde yükseliş potansiyelini sürdürüyor. Avrupa borsaları dünü yükselişle kapatırken DAX endeksi ise tarihi zirvelere yakın seyrini sürdürüyor. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri TÜFE endeksini yakından takip ediyorum. Son açıklanan veride enflasyon oranı %5,4 olarak açıklanırken fiyatlardaki artışın devam etmesini de bekliyorum. Amerika Birleşik Devletleri tahvil piyasalarında fiyatlamaların sert gerçekleşmesi sonrasında ons altında da geri çekilmelerin devam etmesi gerekiyor. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1740 ve 1750 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1720 ve 1700 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi sonrasındaki görülen geri çekilmenin etkilerinin devam ettiğini görüyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvillerindeki geri çekilmede buna etkili olurken, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısından çıkacak sonuç döviz kurundaki hareketliliğe neden olabilir. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin görülmesi durumunda 490 ve 500 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 475 ve 470 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Maybe you should take